Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederek başlamak istiyorum her zaman olduğu gibi. Efendim bugün namus kavramını konuşalım istiyorum. Boşanmayla da ilgisi olan, kadın kıyımı, kadın cinayetleriyle de ilgisi olan bu kavram üzerinden değerlendirme yapalım istiyorum. Bakın efendim, öncelikle bizler e, köy enstitüleri kapsamında çok büyük bir eğitim hamlesini kaçırdık. Çok büyük bir eğitim projesiydi. Bunu kaçırdık. O tren kaçtı. Artık yeni bir eğitim hamlesine, yerli ve milli bir eğitim hamlesine ihtiyacımız var. Bunu da eğitim konulu başlığımızda ayrıca konuşacağız. Çünkü bunu yapamadığımız için bugün toplumun geldiği son nokta maalesef eğitimde de, kültürel altyapıda da, sosyolojide de geldiği son durum ortada maalesef. Bunu ancak ve ancak ciddi bir eğitim hamlesiyle toparlayabiliriz. Şimdi o kadar dejenere oldu ki toplum bu süreçte. Çünkü bakın, ben bunu her fırsatta söylüyorum. Anadolu'nun kadim geleneğinde, kadim devlet anlayışında namus kavramı sadece kadına atfedilen bir kavram değildi. Osmanlı'dan gelen kadim devlet geleneğinde de Cumhuriyet'le birlikte gelen o yeni jenerasyonun eğitilmesiyle ilgili olan süreçte de namus kavramı sadece kadına atfedilen bir durum değildi. Anadolu'da bu böyle değildir. Yalnız bu 80 yılda dejenerasyona uğradı. Bugün de değil aslında. Kadim Anadolu kültüründe namus kavramı her iki cinsiyete de eşit şekilde atfedilen bir kavramdı. O kadar temeli olan bir kavramdı ki bu, ve o kadar temeli sağlam yerleştirildi ki bugün bile hala bu konu e, geçerliliğini koruyor. Halen daha biz namus kavramı sadece kadına atfedilen bir kavram değil, erkeğin de namuslu olmak zorunda olduğunu her fırsatta söyleyebiliyoruz. Herkes söyleyebiliyor. Bakın, o temel oradan geliyor zaten. Yalnız bu 80 yılda eğitimin kalitesinin bozulması, kültürel altyapının bozulması, toplumların dejenerasyona uğramasının neticesinde özellikle burada emperyalist distopya tarafından finanse edilen cemaatler, toplulukların da payı var aslında, FETÖ örneğinde olduğu gibi. Köşe başlarını, Anadolu'da belli köşe başlarında tutmuş durumdaydılar. FETÖ örneğinde gördük bunu 15 Temmuz'da. Dolayısıyla onların yerleştirmeye çalıştıkları bir kültür yapısı da vardı aslında topluma. O kültür yapısında erkeğin bir günahı yok. Bütün günah kız çocuklarının, kadınların. Dolayısıyla biz bundan dolayı cahiliye devri gibi, ve halen daha devam ediyor bu devir, cahiliye devri gibi bir namus anlayışını, toplumun bütün namus anlayışını kız çocuklarının omuzuna yüklemiş durumdayız. Sadece kız çocukları üzerinden namusu konuşmaya başladık. Ve bu o kadar derinleşti ve bizim içimizde o kadar derin bir yara haline geldi ki kendi bildiğimiz yanlış namus anlayışı üzerinden bizi vurmaya da başladılar. Problem de burada başladı zaten. Bu minvalde efendim, mesela bir devir bize, bir devrin insanına, bir döneme ensest ilişkiler izlettirildi. En namussuz kabul edilecek fiiller, eylemler televizyon programlarıyla topluma izlettirildi. Savaş Ay ve Fatma Giri'nin programlarını hatırlayanlar bilir. Bu programlarda neredeyse her hafta bir ensest ilişki işleniyordu. Bu da toplumda aslında bazı şeyler reklamın iyisi kötüsü olmaz minvalinde normalleştirilme çabasıydı da bir taraftan. Çünkü bu vakaların, izlettirilen vakaların birçoğu da kurguydu. Yani yok muydu aralarında? Tabii ki vardı. Yalnız büyük bir çoğunluğu da kurguydu. Bizim toplumumuza kurgu olarak da izlettirildi. Peki efendim, bu neyi tetikledi? Bu toplumda ensest ilişkileri ve birçok
noktayı aslında normalleştirdi. Normal kabul edilmeye başlandı. Ve hani artık bu normalmiş gibi YouTube yayınları da yapılmaya başlandı. Ve aslında orada önemli bir nokta var. Onun da altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi bu tür vakalarda özellikle Anadolu'da çalıştığım dönemde denk gelmiştim ki basına yansıyan vakalar da var. Mesela basına yansıyan vakalardan bir tanesi de e, adam aslında bunu normal gören aileler de var. Yani normal gören, normal kabul eden baba da var. Yani bunun bir ensest ilişki olduğunu düşünmüyor, bunun bir suç olduğunu, bir suç eylemi olduğunu düşünmüyor mesela ifadesinde de bunu yazılı olarak okumuştum. Bir ifadede hani midem bulanmakla birlikte siz olsanız yetiştirdiğiniz meyvenin ilk siz tadına bakmak istemez misiniz şeklinde bir ifade veriyordu baba. Şimdi bu kişiye bunun bir ensest ilişki, bunun bir suç olduğunu anlatmak da aslında çok kolay bir şey değil. Ancak eğitimle, kuşak değişimiyle bu mümkün olacak bir şeydir. Şimdi bu ifadeler basına da yansıdı aslında. Bu ifadeler, bu olaylar, bu görseller basına yansıdıkça, kamuoyuna yansıdıkça, kamuoyuyla paylaşıldıkça normalleşmeye başladı. Normalleşmeye başladığında aslında insan nefsinin ürünü olan bazı şeyler, çünkü insandan ve insan nefsinden daha önceki videomuzda bahsettik ve yeri geldikçe her fırsatta bahsediyoruz. İnsan nefsinin eğitime muhtaç olduğunu her fırsatta söylüyorum. Bakın efendim, insan eğitime muhtaç bir varlıktır. İnsanı eğitmezsek neler yapabileceğini tezahür dahi edemeyiz. Mümkün değil. İşte insanın içerisinde olan, insan nefsinin içinde olan bu kötü duygular, bu tür basına yansıyan olaylarla, aa bak herkes yapıyor, ben de yapabilirim algısını aslında bir noktada tetikledi. Reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığıyla aslında toplumun içerisindeki, yani bu duruşta olan insanlardan bahsediyorum. Bütün insanları bunun içine katmıyoruz. Ayıralım orayı. Bu nefse sahip olan insanlar tarafından bu kullanıldı ve bu sayıları bir anda artmaya başladı. Bu konu aslında çok dikkatimi de çekmişti. Çok detaylı incelemek istemiştim. Yani bir babanın kızına karşı nefsini yöneltmesi nasıl bir durumdur diye çok derinlemesine bakma ihtiyacı hissettiğim bir konuydu. Çok çalışan arkadaşlar da var buradan. Mesela çok güzel insanlar da var. İsmini hatırlayamadığım bir gazeteci hanım kardeşimiz, hakkını helal etsin, kitabını okumuştum. Gerçekten güzel çalışmalara imza atmıştı bu konuda, özellikle ensest ilişkilerle ilgili. Yalnız bunun derununda ne var diye bakma ihtiyacı hissettim aslında. Çünkü bizim Türk ve Müslüman kültüründe böyle bir şey yok. Mütedeyyin, inanan, mümin bir insanın nefsinin kızına karşı, yani evladına karşı uyanması diye bir şey söz konusu değil. Bu mümkün değil. İmkansız, hatta yaptığım incelemelerde gördüğüm buydu. Yalnız nefsin terazisinin kaymış olduğunu da göz önüne almak lazım. Bugünkü nefisten bahsediyoruz. Yani 7 yaşındaki küçük kız çocuklarını kaçırıp tecavüz eden bir işit yapılanmasıyla da karşı karşıyayız. Bu da bir nefistir mesela. Dolayısıyla bu nefis de yapamayacağı bir şey yok aslında. Her anlamda da bunu değerlendirmeye alıyoruz. İkinci önemli nokta, bunun bilimsel altyapısı da var. Yani birinci dereceden yakın akrabaların, birinci dereceden yakınlığı olan insanların kokularının birbirine cazip gelmeme durumu da var. Yani bu böyle bir şey mümkün değil. Cazip gelmiyor zaten. Dolayısıyla ondan bir yakın akrabalık söz konusudur. Her zaman bu
böyledir. Bilimsel altyapısı ve bilimsel gerçekliği de var bunun. Dolayısıyla buradaki olgu başka bir olgu. Yani aslında o olgunun temelinde, yani normal, inanan, mütedeyyin, mümin ve bilimsel olarak da bunu kabul eden yapı içerisinde böyle bir şey söz konusu değil ki zaten bu altyapıyla suç olarak da ortaya çıkmış durumda, suç olarak kabul edilmiş durumda. Yalnız buradaki birinci önemli nokta bugünkü nefsin terazisinin kantarının kaymış olması birinci faktör. İkincisi, bu nefse güven olmaz. Yani bugünkü nefse güven olmaz. İkincisi, bunu normal gören aileler var. Müslüman olmadığını söyleyen ve bunu normal gören aileler var. Normal kabul eden aileler var. Üçüncü önemli noktada efendim, bu basın ve yayın kuruluşları tarafından bir taraftan da ensest ilişki yadırganıyormuş gibi gösterilerek teşvikte ediliyor. Bunun da maalesef söylemek zorundayım, böyle bir gerçeklik de var maalesef. Dolayısıyla da efendim hal böyle olunca namus kavramı kadına atfedildi. Bu aslında bir kültür değil, bizim kültürümüzle de bir alakası yok. Bahsettiğim kadim Anadolu kültürüyle bunun hiçbir alakası yok. Bunun özünde yatan temel mantık aslında şu, bakın taciz konusunu ayrıca konuşacağız. Yalnız insan eylemlerini veya kötü kabul edebileceğimiz eylemlerini zayıf olana yöneltir. Kadın son 80 yılda toplumun zayıf halkası olarak görülüyordu. Dolayısıyla da erkek idare edemediği, kontrol altına alamadığı, hatta buna toplumsal cinsel açlığı da ekleyebiliriz ki ben bunun da kasıtlı yapıldığını düşünüyorum. Ekleyebiliriz. Bütün bu nefsinin emarelerini, nefsin duygularını tamamen kadına yönlendirdi. Zayıf olana aslında yönlendirdi. Yani burada kadından ziyade zayıf olana yönlendirilen bir şiddet var. Buna dikkat edin. Çünkü insan kendisinden güçlü olana karşı bir suç eylemi yönlendirme noktasında çekinir. Güçsüz olana yönlendirir veya hedef küçültür, kendisinden daha küçük hedef olarak gördüğüne yönlendirir. Bu bazen kızı olur, bazen yeğeni olur, bazen çevresinden bir kadın olur, bazen komşularından bir kadın olur, bir çocuk olur, bir hayvan olabilir. Yani zayıf olana yönlendirilen bir suç eylemi var. Buna dikkat edin. İnsan nefsi güçlü olana karşı bir suç eylemi yönlendirmekten çekinir, korkar, bundan imtina eder. İnsan korkuttuğu kişiye suç eylemi yöneltmeye çalışır. Bu her zaman böyledir ki zaten toplumda da çevremize bakalım, böyle değil midir? Yani insan korkmadığı veya bir otokontrol mekanizmasını sağlayamadığı durumlarda suç eylemini yönelttiği kişi genelde korkuttuğu kişi olur. Dolayısıyla hani siz, örnek veriyorum, siz ne kadar zayıf durursanız size karşı yöneltilen suç eylemleri o kadar artar. Veya siz ne kadar güçlü durursanız o kadar size karşı yöneltilen eylemler azalır, minimuma iner. Bu insan nefsinin aslında en belirgin özelliğidir. İnsan böyle bir şeydir zaten. Yani güçlünün karşısında durmaktan çekinir. Her zaman böyledir. Zayıf olana yöneltir eylemlerini. Dolayısıyla da aslında buradaki obje, evet, kadındı. Yalnız kadın zayıf olduğu için bu tür bir muameleye maruz kaldı ve maruz bırakıldı. Ve bu durumda birçok kurum ve kuruluş tarafından kullanıldı. Kadın dernekleri tarafından kullanıldı. Basın tarafından kullanıldı. Zayıf
halkayı. Hadi kadın zayıf görülüyor, hadi kadını güçlendirelim. Aslında kadını güçlendirmediler, kadını daha büyük bir tehlikenin kucağına bıraktılar ve daha büyük bir tehlikenin kucağına atmış oldular. Şimdi amaç aslında kadını güçlendirmek veya kadını kurtarmak değildi. Bakın bu işi düsturuyla yapan kadın derneklerini ayırıyorum. Namusuyla yapan, etik şekilde yapan kadın derneklerini ayırıyorum. Ama kadın derneklerinin bazıları kadının bu zafiyetini, kadının bu zor durumunu kullanarak bir şeylerin aslında önünü açtılar. Mesela eskiden, yani o kadim Anadolu kültüründe ablalar vardı, abiler vardı, dedeler vardı. Bir müşkülü, bir sıkıntısı olan gidip onunla paylaşabiliyordu, anlatabiliyordu derdini. Şu anda o insanların yerini alan bir şey yok. Dolayısıyla da insanın derdi insanı yakmaya başlıyor, çare arıyor, çözüm arıyor. Çözüm ve çare aradığı noktada da bu insanların tuzaklarına düşüyorlar. Bu insanlar onların derdini kullanıyor, derdine çare olma gibi de bir amaçları, hedefleri maalesef ki yok. Bunu da söylemek zorundayım efendim. O kadar kullanıldı ki bu durum, kadının bu mağduriyeti o kadar kullanıldı ki e, bütün namus anlayışının değişmesine sebebiyet verdi toplumun. Yani toplum, evet, yanlış bildiği bir namus anlayışı vardı ama bunun yanlış bildiği namus anlayışı iyice çığırından çıktı, aslında öyle söyleyeyim. Yani yapılan her türlü gayrimeşru, ahlaki olmayan değerlere, bağdaşmayan değerlerle bir hale, bir noktaya dönüşü verdi. Yanlış bildiğimiz namus anlayışının bizi getirdiği nokta burası. Artık namus kavramı üzerinden toplum öyle bir vuruldu, öyle bir noktaya getirildi ki yapılan bütün eylemler namus kavramı adı altında değerlendirildi. Neredeyse namussuzluk meşru kılınmaya çalışılıyor. Bakın efendim, şimdi kadın cinayetlerinde namus kavramının rolü bizim toplumumuzda çok fazla. İşte bu yanlış bildiğimiz namus anlayışının neticesidir. Ve bu yanlış bildiğimiz namus anlayışının başka odaklar tarafından kullanılmasının neticesidir. Şimdi bir kadına çok fazla örnek var. Yani Adana'da namus cinayeti yüzünden eşini öldürmesi, Yozgat'ta namus cinayeti, basına bakabilirsiniz, çok fazla var. İşte annesini öldüren vaka, daha önceki videolarımda bahsettim. Şimdi bir şeyin sonucuna başka bir şeyin de sebebine dönüşebiliyor. Bu böyledir maalesef toplumsal olaylar içerisinde. Hiçbir şey, tabii ki de bir kadının aldatması, başka bir erkekle birlikte olmak istemesi, boşanmak istemesi bir namus göstergesi değildir. Ve bunun neticesi ölüm değildir. Bunun yaptırımı ölüm değildir. Bu hiçbir şekilde kabul. Burada hemfikiriz. Bunda hiçbir bahis yok. Bu elimizde. Burada bir sıkıntı yok. Yalnız bu algılar kullanılarak da toplumu namussuz hale getirmenin de bir anlamı yok. Benim anlatmaya çalıştığım nokta burası. Yani öyle bir noktaya getirildi ki bu namus kavramı kullanıldı. Öyle bir noktaya getirildi ki artık yapılan gayri ahlaki, gayri meşru bütün işler, evet biz yapabiliriz ama siz bize namussuz diyemezsiniz noktasına geldi. Yani olguya namussuz demek de artık suç olmaya başladı. Anlatabildim mi? Yani hırsızlık yapana, bir başkasının hakkına gasp edene, kocasının nikahı altında bir başkasıyla birlikte olan kadını yargılamamız imkansız hale geldi. Yani yargılayamayız. Haşa, o ayrı bir konu. Yalnız buna bir şey söylememiz, bir yaptırım uygulamamız imkansız hale geldi. Yani namus kavramını kullanarak
toplumu namussuz işler yapmaya sevk etmenin de bir anlamı yok. Maalesef örnek veriyorum, İzmir'de yaşanan bir evlilik, eşcinsel evliliği teknik olarak halk arasında, teknik kısımdan bahsediyorum ben, işin diğer boyutlarında diyelim, onu ayrıca konuşuruz. Teknik olarak bu namussuz bir eylemdir. Teknik anlamda. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki artık bunları yapanlara namussuz diyemezsiniz. Bunları yapanlara bir yaptırım uygulayamazsınız. Namus kavramını ortaya koyanlar işte geri kafalı, modern olmayan kategoriye giriyor. Yani medeniyet nasıl bir şey? Şimdi bana kalırsa bu bir medeniyet değil. Bu bir kültür değil. Yani bir kadının kocasının nikahı altında bir başkasıyla ilişki yaşaması bana göre bir medeniyet değil. İki erkeğin evlenmesi bir medeniyet değil, bir medeniyet göstergesi değil. Medeniyet böyle bir şey değil. Yani bunlara yanlış iş dememiz bizi medeni yapmıyor mu? Bunu algılayamıyorum ben. Yani ahlaki olmayan, toplumla bağdaşmayan, doğal olanla bağdaşmayan, yaratılışla varoluş diyelim, buna inanmayanlar için varoluşla bağdaşmayan işlerin yapılması medeniyet midir? Bu medeniyet göstergesi midir? Bu nasıl bir topluma algı pompalamaktır? Bu algıya inanmayın efendim, bu algıya gelmeyin, bu başka bir şey. Şimdi bunu yaparken de bakın, ama burası da çok tehlikeli. Bunu yaparken de işte emperyalist distopya tarafından finanse edilen o cemaatler ve o yapılar da kullanılıyor maalesef. Yani şöyle düşünün. Geçenlerde hoca, bir cemaat hocası galiba, cemaatin ileri gelenlerinden bir tanesi, kız çocuklarıyla ilgili bir açıklama yapıyor. Yani şimdi bu açıklama o kadar temeli olmayan, o kadar toplumla, varoluşla, doğayla bağdaşmayan bir açıklama ki, işte bu ve buna benzer açıklamalar yüzünden zaten diğer taraf tetikleniyor, diğer taraf harekete geçiriliyor. Bu hep böyle olmuştur zaten geçmişte bugüne. Diğer taraf harekete geçirildiği için ortada bir çatışma olsun. Bakın bunlar namus adı altında medeniyetsiz bir toplumu dayatıyorlar desinler diye zaten ona da o açıklama yaptırılıyor. Yani o açıklamayı yapan da bilerek veya bilmeyerek bu işe hizmet ediyor. Bu tarafta bilerek veya bilmeyerek aslında bu işe hizmet etmiş oluyor. Yani yapılan açıklamalar veya bu açıklamaların yaptırıldığı kişilerin de burada önemli bir rolü var. Dikkat edin buna. Bu açıklamalarla toplum gayri ahlaki olan işleri normalleştirmeye çalışıyorlar toplum nazarında. Ben bunu daha önce de söyledim. Çocuklarla ilgili konuşmayacağımı da söyledim ama yeri gelmişken çok kısa değinmek istiyorum. Evet, bakın, ensest ilişkiler yaygınlaştırılmaya çalışılıyor. Çocuklara karşı uygulanan şiddet yaygınlaştırılmaya çalışılıyor. Bunun altını çizelim. Kadın özellikle evlilik ve birçok noktada kadını yozlaştırmaya ve kadını toplumsal statüsünden çok daha aşağıya düşürmeye çalışıyorlar. Bunu da algı operasyonlarıyla yapıyorlar. Ve bütün bunları işte o köşe başlarını tuttukları ve bir şekilde finanse ettikleri her iki cepheyi de çatıştırarak yapmaya çalışıyorlar. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Her ikisinin de aslında aynı amaca hizmet ettiğini görüyoruz. Yani oyun başka bir yerden yönetiliyor.
oynayanlar birbirleriyle çatışıyormuş gibi görünüyor. Yani bir taraf e, dine, İslamiyet'e atıfta bulunarak bir ifade kullanıyor. Diğer tarafta bu ifadeyi olduğu gibi alarak çatışma ortamını oluşturmaya çalışıyor. Yani sen böyle diyorsun ama bu böyle. Bak bizi yozlaştırmaya çalışıyorlar. Bizi işte şunu yapmaya çalışıyorlar, bunu yapmaya çalışıyorlar gibi bir algıyı topluma pompalıyorlar. İkisi de uç nokta, ikisi de yanlış efendim. İkisi de bu toplumun gerçeklerini yansıtmıyor. İkisi de gerçeği yansıtmıyor aslında. Dolayısıyla konuşmaya devam edeceğiz efendim ve en can alıcı noktalar üzerinden konuşmaya devam edeceğiz. Bunları yaparak bir nesli, bir toplumu namussuz işler yapmaya ve bunların doğal olduğunu onlara empoze etmeye çalışıyorlar. Bir çocuğa annesinin üzerinden hakaret etmeye çalışıyorlar. Bir çocuğa normalmiş gibi bazı şeyleri atfettirmeye çalışıyorlar. Bunlar doğru işler değil efendim. Bakın TikTok'ta geçen bir video gönderdi bana arkadaşlar. Kız çocuğu 4-5 yaş civarında babasıyla beraber bir video çekiyor babasının kucağında. Annesine diyor ki, annesi videoyu çekiyor. Annesine diyor ki bu benim kocam, git kendine başka koca bul. Şimdi bunda ne var diyeceksiniz. İlk etapta evet görünürde pek bir şey yokmuş gibi görünüyor ama bu ifade normal değil. Bu ifadeyle büyüyen çocuğun normal olmayacağı da bu ifadenin topluma lanse edildiğinde diğer çocukların da bundan ne şekilde etkileneceğini de görmemiz lazım. Yani bazı şeyleri gerçekten görmemiz lazım efendim. Bunlar normal işler değil. Bunlar olur işler değil efendim. Bunlar yanlış işler. Bizi yanlış yerlere sürükler. Bizim amacımız o yanlış yerlere sürüklenmemek. Onun önünü kapatmaya çalışmak, orayı engellemeye çalışmak. Konuşmaya devam edeceğiz efendim. Bizimle kalın, hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.